Ningna. Kion? Kion ni faras? Ni kombinas kreemon kaj teknologion kun amuziĝo kaj eduka enhavo, ĉiam je la servo de la planedo kaj de la homaro. Kiel? Kiel ni faras tion? Serĉante la plej bonan sperton en ĉiu projekto, uzante rimedojn en kaj ekster la animacio mem. De animacia serio al paperoj libroj kun interagado kun pliigita realeco, apoj kaj aliaj ciferecaj kaj konkretaj komunikiloj. Kial? Kial ni faras tion? Ni volas amuzi kaj eduki en ekologia perspektivo la plej bezonantajn infanojn, junulojn kaj komunumojn ĉirkaŭ la planedo, fortigi iliajn konsciojn, ebligante ilin flugi tre alte. Ni volas vidi ilin estonte kiel kreemajn plenkreskulojn engaĝitajn kun la medio kaj rilataj aferoj. Saluton, mi estas Ningna. Mi ĉiam kredis, ke la grandaj defioj devas esti traktataj el optimisma perspektivo, kun talento kaj pozitiva socia energio. De kiam ni komencis, ni deziris fariĝi referenco en media edukado, amuzo kaj konscio. Al tio ni flugas. Kun Ningna ni ofertas teknologion, kreemon, amuzon kaj edukan enhavon je la servo de la planedo por pli bona morgaŭo. La bato de la flugiloj de Papilio povas esti sentita aliflanke de la mondo. Ĉina proverbo. Nun permesu al mi prezenti al vi la Kunfuan Kunikleton. La ĉefrolulo, la granda pledanto por la ekosistemo, jam estas ĉi tie. Lia granda kapablo, krom majstri luktoartojn, estas solvi aferojn per vortoj kaj ĉirkaŭi sin per la helpo de la plej bonan geamikoj. Estas tempo savi la planedon. La amikaro. La tri geamikoj de Kunfua Kunikleto estas pli ol geamikoj. Ili estas familio kun la same celo: savi la planedon. Tai estas inteligenta knabino, kiu ĉiam kreeme serĉas manieron solvi problemojn. Gogo estas bonega eta aktivisto por la naturo, ege pli sentema kaj pli lerta ol multaj homoj. Kaj la tria plej bona amiko estas fortuna anaseto, eta ŝoparadulo, kiu ĉiam aldonas iom da humuro. Kune kun ili tuta grupo de bestoj same engaĝitaj kun la medio. La intrigo. Kunfua Kunikleto kaj liaj geamikoj ekde sia vilaĝo kaj tra la tuta mondo klopodas solvi la grandajn medioproblemojn, kiujn ni ĉiutage frontas en ĉi tiu planedo. Ili solvas ilin pere de sia amuzo, solidareco kaj energio. Skemo. La serio konsistas el 26 ĉapitroj. Jen simpla resuma skemo por la unua 12. La frenezaj abeloj, Hepato, Subtera mondo, Renkonti la anakondon, Kaj viruso alvenis, Puerateo, Afrika sento, Frandema birdeto, Nia amika la baleno, Malsatege, Guto post guto, Kontroli la ozonon. Iom rigardu la televidan serion de iliaj adventuroj. Rise and shine! That's not the duck. Look, we have to catch him this time. We won't let him get away again. Duck pancakes, lovely! tell Ducky Luck. Right. Hey, Ducky Luck. You have to hide. The bad guys are looking for you. Don't worry, they won't catch me. Yes, they will. Go hide. What now, Gogo? Well, we must go and find the Kung Fu Bunny. Let's go then. Come on! Kung Fu Bunny, Ducky Luck is in danger. Trouble, you say? Then let's go, guys, before it's too late. Stick! There it is. Where are you going? Huh? Let him go! Huh? Kung Fu Bunny! Go and take care of him. You still wanna fight? Bring it on! Come on! Come on! Oh, hurt. What the? I'll get you. Kung Fu Bunny, get rid of them! No! No! Ah! Teach them a lesson, Kung Fu Bunny! Now go! If I see you round here again, I will not let you off so lightly. Remember that! Run for the hills! Hey, I could have handled it on my own, you know. Yeah, sure. Well, next time we'll let you handle them on your own. Kung Fu Bunny gets the work done all the time. For he's always ready to give everyone a hand. Kung Fu Bunny fights to save our planet Earth. With the help of friends and a bit of luck. I am Kung Fu Bunny. I am Tai. And I'm Gogo. And I'm Ducky Luck. And you? Pli ol filmoj aŭ libroj por infanoj, Kung Fua Kunikleto estas 360-grada sperto. Pli larĝa vido: interagaj libroj, animacia serio, eduka apo en diversaj lingvoj, originalaj kantoj, unikaj produktoj. ¡Fuera, fuera, fuera! Vamos a tomar más fuera. Fuera, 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 para echar lo malo fuera. Nos gusta, nos limpia. La hemos plantado y cultivado con mucha paciencia. Y ahora todos juntos la disfrutamos. Fuera, fuera, fuera. Infanoj, ĉiuj havas komunan aferon, ĉiuj parolas lingvon, ĉiuj parolas la saman lingvon, ĉiuj parolas la lingvon de la espero, ĉiuj meritas pli bonan morgaŭon. Por paroli pri kiel helpi nian planedon.